саха саната ураты кыс дараваларын күнде кирәтчиләре эфирга саха сатаватага суактары саха саната модун олого ураты кысты киньяха толкуй дура барата табыллар бу хасерде биһиги кукла оңорор далбар хотуну кереңер кытары билсиннере бит кинята харчана багай социальный системге кинине үгүс кирәтчиләр көрән билер болуктакыт бу сатурутагыта быйыл кини саха литературатын бастын айымнылардан маннык образтары оңорон аян таһарда үтө күнен харчана Ити хасырда. Же көрәчләр битегәр анан бу хасырда же бу куклалар кайдак оңгылдан таксыттарын туһунан сырда тыякпыт онуга же үһәткән сагалыкка. Бу Блатен Оюнской атнан музейга анан Николай Якутской төлке романын роман геройдара Майя онна сүйдер сүйдерен орбутум. Кинилер Сырдык мәсеннәрен. Сырдык мәсеннәрен. Монда биле үр хаттарын, толлы бакка, бәйбәйләрен, бәйбәйе тапталларын, иджа-иджаларын бу куклаларға терден көддір хатавдым. Ол сүйгейді, бу сөйдерді ақмайы, сетіян барандар олы ғыстын қамын елдері бу күрдік. Кукла болан тақсырттара, Колобур бу айнына агалык тагына оголор маны көрөннөр же бу романы агыхтарын сеп боллага же аны куклалар үрдүктөрү төгүнү харчана оны же маны оңорогор каннык материаллар туганын куклалар угуннара майя 4 сантиметр сүйөдөр 4-2 сантиметр курдук бу кинилери оңорор бар биле Олар интерьергенлер, кирдик кингене агыхтары, это бу инден толкуйдар кирилер это. Мен бәм оны скласка хеджен ахпытым, онна агым баран олох итабытым инден курдук. Оны саны-саны эме бу кере эдеркен майя мәсеюнен терди оңыр хатабытым маннык биле Мичәрин, оны аяғас қарақтарын, оны жоғыннақ сүйедер әме кені мүсіңін куклаға терді бітім. Сәп әсі бұ куклаларын тағынан ән бұ сағасқы кем арамантан Дария Мәксин оны мекейтені бұ остория кәпсеті олар-оларын әме көрдер бітебіккен жи қарчанан жа бұ оңғыққан оңғылан, айылан тағыста. Бұ сайын мияға ұлаған үлілеғ, сетейілеғ кем аста. Қолы бұра бұ Мординов Амма Атшығыя, Сағасқы кем роман мияға ұрдық үчуға сылас, нұс баран кем көддірдім. Халабра бо дарие емерсин кирки унгухтар бахтарнинте ко бахтиритин имите мите биле. Омуннах оларерин уйретер историяларин кепсирин миките ол чамбарахсан халабра истесте биле бейтин төбөтүгер карахарагар маннык ол историялар геройдарин оннутугар бейтин маннык көрө-көрө астынан исте оларарын бу композицияга көддөр бүтүм. Оны төр кеминен бу оңголлан таксыбытай. Сайын сакалыныгыттан сайын бүтүр дилы оңор бүтүм деп кай. Мен каннык материаллар туган мүкүнү колобур көрдүк буне жаманна остоллара, курускалара, чайниктара, иттере оннор же бу таңастары кытыры бар ди. Бу үлене оңорор бар мен архив бе кахаспытым, үйөрөп битим. Мына бу балаган оңорор бар кулубара ылдым да оңордум дем болбатак. Бардын үйөрөтөм ма урут кайдак балаган оңоролорун мен үйөрөтөм мен ондук эме туппутум деп кахап. Кыра архитектор строитель курдук. Мына бу ихиттере хомостере ме ол хагананга ихиттери үтүктөн мандыксыбан оңордум. Эме тойтын оңордон. Эме той. Бу балаганга колобора папье-маше тутулунна жиннях той да бар, пластик да бар. Онна чараз материаллары тугаммытым.
Күндікірәтчілер бігіге ағасы эфиргі өлелі тұрауыд, оның қарчана баппағайға ұйтылақ болақытына бәйіғыт бапростарғытын WhatsApp немер бітігәрі сұруын, оның бүгінгі көпсетті бітігәр күттіңден әтәбіт телефон мүт немері әкраны көсіттер. Қарчана ұнтын ән чолан тоғы жабу айымнылары талылың. Бұ айымнылары мен бәйім ақпытым. Олгин мяко мне чугас поллахтради, он на бу балатено юнской музей кардиген, он Хакастан, он оттарбуттара, он мяко улаканчес полар, маннек брейка ктаспуппар, он на че юринем ейим барда сюз бргенулелен онгардым. Антан че бу онгхтаре аян тахарргар турка хайдах кирани. Иелі қағавар ұлықандық мақтанабын тұғы дейін сайын оғылыр бұн кенілерге үйтен баран жаулық үлелі әті мақандық құхып, онына кімді мәйдәбет, асиын астава пұлам дей бәм құғыт оғылыр арын. Бұқылы бұра бұ композицияны оңырыр бар, мен кенгетін осқолыға ғажын ақпы болымын бардың әйдәбәппін. Олығын білі YouTube-ға онлайн аудио кенгені қолбан барамын. Біле істестебінде астынасына оңыр бұтым дек қағып. Оны үлелерген аң бастан оңырын бітерің барыңын кеме қақырдері ғанай, кем сыналығыры? Бұл тұқтек қағыбы оғыларым қарачылар. Оғыларым дәревіне әжіп болынлар, әжейім үлдетті кәл әжіпті оғаңына хайын. Онына ол әжейім маша бастықы қарачы болан жауылық. Мандық үйерін ұлған кені оғы күрдің, ұлған кеге оғы күрдің болан қалбытын мен көрір бір құлы бұра наға үшіге еті. Сен ұнтын жәм, бұл бігі литературны геройдар бұтыттан да болдың, бұл күннәғі ұлыққа, күн бүгін барды жанлару ұңырған дей қарчанайын, оныққа жәм бұл саққа сирейін бұғыда, еңін бұл күкулалар ұңырғыр ұратылақты. Уратылақ, қолыбыра азиатскай ғырайдақ нұруаттыр әлбәқпетті. Сақалар ғырайдары арас қатыламап болар. Оң түкәті қолыбыра монголлар бары біліманық яркай чырталақ болалар дей. Қазақтар, монголлар, бұриаттар. Оңтын ғақалар бігі ғырайбыт арас-арас қатыламат. Олген біле именно бұ саға дейір ғырхан бағайы. Ол ғырхаттар меген өсімен иттетір күрдіктар, күгітір күрдіктар олген жа. Біле әлбек бағайы қатысқалары үйеретен, қаян ұңырыбын. Отчы түгір бұ саға кейтін сирея, атынамықтардағыр ұраты онына қас бейді кейі ерея тұс-тұспа боларды бұғыда? Тұс тұғынан олық. Өсі біліңе бір емеға білі бұққылан бағынайдарын әлбәқпет. Оның сұрдық тағына біліманық көріңіне ағы жынлар бағалар, қарыңы қары барағын күрдік жынлар бағалар. Сен бұнты қарчана ән ұрыт әверпейскай куклалары әмен ұрыр әтінде. Оның кәнекі жабу көрдік бұны әйіқа сақалы тұндақ куклалары күнтін әлбән ер күрдіктар. Аң бастан 15 ылғы хағыла бұтым, оның Москва ғылыр әрдім. Оның білі инараз выставкаларынан күтті бұп боламын білебін дек қағып. Ол бастан күттар бар европейскай ғырайдақ куклалары тұрыр бұтым. Оның бәйім хақа болам баран. Әсі қайыра европейскай куклалар манна көддірі тұрарден біле нөйтшілі тақы неловка ситуация болан қалбыты меға. Бағар кімді өйдәуі тағы болуын, ол кәніне, ол кәмттен мен жалық хақа болан барамын, аңдай дүгі күттар болақпына мен саға куклаларын көддірі құтақпын, білсенірі құтақпын ден олық бәм тұрымыдым. Оны бұл үксін мифическай айымнел кукулалары оңына жәбу кәндікі олонққоға олонққа геройдарықтың әмей кукулалары оңыр бүкін көрелетті арчана. Бұл тұғынан жә күрәкшілер бітігер анан сырдатыққа қаған айылан тақсылыптар ай оңына қанлық олонққоттың жә. Бұл күджағастары мен күхін оңыр бұтым.
улханык салынан те олонка хыгар көддөрөрүн те кыып, олеген бу таңастарын хитете хок, бу бардын ситерихтекпин. Багар каттан тигем туярма көтөр питтер бу сахасарын тоён, сабая бай котун. Кине бу илинке бихере тыргата жиннях үрүнкөмүз. Бу киргеллер мен жөөгө биттен докторова Христина ден ювелирка спар. Ол кине эксклюзивно оңорун бербите бу сабая бай котунга. Чечи, онтан же бу оголору эмне көрөбүт эмнелергер ол себеп кроллары мехилен оңорогон жи харчана. Ордук үлелир темам мене эреке жерке оголор. Айылга оголору. Мен упсанын айылганы наа астына бын айылгага күле дилбин, аны кроллардын кытты күле дийжен. Эбехет ону маны омуннан токуйда чыбыт. Манда кимера саханалары оринде бүкүрдүк. Ол эреке жерке оголор кылыбыра айылганы уннараллар, утталлар, карыстыллар. Ол оголору мен оңоро бинемен аа астына бын. Остория персонаждар болор болуктар ди олеген. Аны оголоргун кукула оңорорго берди анды харчана. Мен оголорум улахан кыгым сая сатыр. Уруу туркаттан биле аттыбараларын оңорсор болла ди. Олеген кайдан оңоларын эм билер. Оңорачу дагана уна круг ити бир аттак болтутугар бейте оңор оңорун оңотор. Билингенге дери. Олеген меха олус үчүгө эң араас оңордор атылысыппын деп көрдүк. Жебит улак барда билимандык. Или үлендән оголуд оңордор деп көрдүк. Сеп харчаны бу беги көрөчүлөр бик кытты халлар. Колубур беги харчыска бердек битинем. Кине ол харчыскаттан куклон горон тахарууду дир, огом кирдеңе огом кирдеңе нягы харчыскаттан жабу куклон тургун барабын дейт. Онда кагаздары оңоробун. Портретная кукла ден. Онда кагаздарым элбенерлер. Олеген бугылга хатамматы болу, тоден толору дек кайып запись. Атак оңоробун, веринден оңоробун, уна оголору оңорор неха олус тухтек кайбы, интерегиней. Сыгытуулах да. Онтан же, бу бир кукла айылан, оңголан тақсарыгар төхө биремен аданый. Материалдан тутулуктах, техникатыктан, колобыр бу холодный фарфор ден, билман кутан оңголлар олеген. Ары түрген болуун хеп эрээр билбастан мастер модель оңорогонун тыкын эме биреме деп курдук. Олеген бир кукланы ый курдук. Олок ыксан утуйбакка оңордук түргө тиякпин хеп үс оголак болумун аны ырахан. А так элбех биремени ылар кукла оңорогон. Тоден качество тен чуй болу нада характера ты на курдук кырга жалларынын хөбүлүбүн мен. Күрдүктү дагы бул картинастан таксыбыт онда же бул кээ жерин көрдүк болар эриттер же карчанын кан эле бир художник этен турардак уруйдурбун себилүүбүн он кынан баран аамай устуга же бул кээ караган уруйдур деген эптияк онтан эека кээ ханык чертатын же оңорор устугуй он эпетнистеагай бул жевательный мышцалар ордук ырхаттар тоден бу аяктан кихи кайдак мичаэрриттен мичаэрдириттен эбетер туттарыттан үйхэн өтүн барда уларен каалар колубура кихи мичаэрде пуллана едихе үйхэ таккар карага ары имплемандык кытчыр эндеби курдук олеген бу аллара өттүм яха олус бастан онтон агылыбын дей кыып тийхеэм Бле хорох жаннар бле алларава и номер выполалар. Урут минда нуксы халар оңор турет им бле ну тургардах пайраза керебин дефкуд. Харжатан танче бу кукла оңоргор билгин кантан юрнягани эбетер опыт келен лыңдаган оңорун кирен бараганду. Анта бу 15 жылга кагалабытым канада аны канды юрметагам. Методом проб и ошибок баратын бэн бэлэ сыгарин болақпынан түкөвін көннерін деп күрдік бэм опыт күрдік білімандық әбен-әбен
бәм техникалақпын, тоқты қағы, күрі қардыйлар барты бәм кені. Сегодня интерпретер, жеманник талана, узжандар эмия баллар жихарчана, он басырды беге көрәчер бидгаранан кепсеққа. Мен ағам жылысқан баппағай кене уруджут, маханан эме уханар, бо сайын маханан кыған Тобруков роман, роман до истории, то до че табурока п атнан кирах полбута. Он ничего байтек пилмандык, кут яхтан кут таммет остолгамандык кут танан трарону кыган онгоранеми бастыкен месте убутах. Кине сатир сатабата сох бартан сатир лендесеп кохан дохриет эльбахпай кине гелер. Вонна тохти кайве уруйдур. Че бартын сатыр кеге мен ағым. Онына иемеме селінен оңырар біргелері, онына күріп кені меға сөбе болар. Бәт бұттанға сейіні түтінен, ең арас біле исторический факты дек қағыпта, оны ең ұйталығар болақпына Google-гі кебәппен бастан ие берер ем. Онына ұйтамын кене жәубелі әң қаян берер деп күрдік. Деп, қарчана бейті тұғы ділеға дендер бұл бұл күрәшілер бұл ұйталар. Ой, күрік ұйталар мейіттен бұл күкіламнан жарығыры хобби бол батақ. Бұл жіннәқ сүрін идем, мен самазанеті күрдік үже сыл болла, онына жайлық жіннәқ өлем дек қағып. Күні бұға бұл манан ары жарығыры бұл. Олар бұн асырды десақ көйтже мен күйіміз күла барар, оны же кофең ұстан баран үлілән керім барам кеғаң елі. Оны жыл кеміттен ән айыр үлін тұтылық тақты? Құрук мен үлім айданы. Жаным мен кәрген емі оғыларым бар білелілер, мамы үлілі еларар. Антон, жабы айыр ейіне әйеқа кім берері? Ине, антон урод оголором ете, антон билеген билеха кастарынан хинчар бола, мынолха кастарым яха сүрне ии болалар. Сәп, ахаджа салғы әсі кукулаларғын, бейгі жабу сақа телевидениятын көрәтчілергер анамыт кепсілді табыт. Ахаджа бу сақа, сақа сиригер олорор арас нұроттар таңастарын саптары, нонна жабу хирейдері мәсіндерін әме оңыр бұққын. Бо амбастанғы үлелерім қотугу народ, арас народ таңастарын көддірер куклалар болалар. Бо көрдіққа біле ұрытылақ ұғыстырды, бо куклалардан тоғадым, бо олық атын техникаты амбастан ғағылабыдым. Бо бейті қатар мәнлік тойынан оңғылып куклалар, еме тоғы ұғысы. Интересная техника дек қағып. Ота күн бүгін қас техниканан үлелегіне қартжана? Ой, атан ақпадым болу әлбәқ техника, оны өсі бұқ күйе жаман білемендікі оңырауын деп күрдік. Қолы бұра пластиктың сылайдақпына мен холодный фарфорға көй өкпін әп, онтан кірді күнен үкпін бағардақпына бұмандық бейді қатар тойға көй өкпін әп деп күрдік. Өсі валианиянан білі істерін оңырауын өтші, оны күкілі қайдар сыла астыынна, оны сымнағыз күрдік болын қалар. Таңынларырға ең білі бұл сақа литературатын таптан ағыр жоңға анаңын бұстап көтері әргі жүріп кенде, онына бұл беге көрәтшілер біт ұйталылар мастер-класс болуды өденлер. Ол бұстап көтіңінен бастан үрдетіққа қанына қаған боларын. Бұл 11 жылаға Блатын Айынскай музейгер бағалысты кәлін, манна көрсі болуға. Онына мен кукланы қайдақ оңырару, опсайынан бұ үлім тұғынан сейілі кепсем, көддірім. Онына мастер-класс детіққа, ол көрсігі 12 шасқа болар. Онтын мастер-класс күн айымы мегіттін ұйталар, мастер-класс әбәт күнге 1-2 сөпшені кәлбеп болар. Онына тұқтекпіне бақой ұқ. Бұл ғылға табылды болу, ата құрыт оңырыр әдім. Оның индикетін бұл аңы барды?
Атын бакой бар болла да бланга кире. Сеп эссе бу бир экоратив багаханатын эпитин биллерер сака историялардан мен куклалары оңрор сыллах дуден уйдар. Оңро дуен. Ата бу бем эрке жерке оголорун история курдук оңроммун оңрорунга бага улхан саналлахпын. Онтуга бар илим тибекке жер. Он такой, вон хит истимере, а там история ларгатия, это была ди. Он там где был, бас таки улеяргин котаре, блинги улеяргин тенян кардакуне, тяжорат лахтаре ти. Бу улеяр миха улах кадаран, ха чугас курдуктар бле, ого курдук карабин, бле бас таки улеяр миха ордук бле ман кадаре чугас курдуктар олим бас эр бол кем болам бан манна келен карам бараман. Диана в этом хайдара. Ишугай байлар. Как профессиональный кукольник, ишугай дердим. Антон, где кукла оңрорга, где мастар, где бубаратын бағылырга, тэхэ кем кердина дэбити? Бағар беги көрячилер бит боларонлар, где кукла оңрохтарын бағарықтары, где? Уэренерге? Кейте түргенек веренен хабебти? Кейттен тұтылықтақ біле, рут мастер-класс оңырыр бар. Мен бәм түрген маятік өремеп боламын біле, жаны бардын анды күрдікан үйретім. Білен кәлін өренектір әйде оны біле, ұлған комьюнити болан жақпытте ған үйретім. Онтан біле, дисциплинан ада. Қолы бара білген хатанына мастер-класс кәде, онтан үй болан баан оңырарғын бұтын ұмынан кеп Колбара, меня на огар бир недели огар батахпна, умнен кебием кайдар. Ирхам бая так табуллан кирам бара, то круг жаргер гер тахна, конечно. Табуллар бага влади. Вано беги краще бит бои питар, уянга анан хакас ледо день. Был бахпин девятин бахлагади. Бу сылга сох полон тан икетинча хурбе усылга юрюнен лаван. Сурьярен биллярен. Я вот анже, бу андой дурдиненьче кукла оңрор кихи элбекти, оно беби атин ктар тюхи бести хагати, санагат натаста хагати. Ол Москва, олар дахпна олог билсеретим, выставкаларга ин ктар болламди, оно бебилерин беби атин ктар кепсетен, обмен опытом, деви курдук олог баре араздай дуттан келеллер ол. Ну чара хере бол батах пуллади, Испаниятан, Америкатан, Япониятан, Малайзиятан, ин араздай дуттан келеллер эте. Онтан оннук группа эбеллер, ол группа орысан, онна билханга юрете хеджер боламын интерехне байте. Онтан билин бем техникалах боламын, оннук группага очынады ба боламын, биле суруйсары мен аян калла, онна үлебер олох түбебінен хеджабын дев күрдік көлігін. Яғни атынды үйділар таманны кукулалар хакастылар ду. Саха дебу таңахан таңны бұд, Интерьер-гиллер, Бурятия, Гаваллар, Минкукулар, Казахстан, Гаваллар, Унисохана Валлари. Это был Мантен Ламбаран, а ты дай дугабарачилар Эльбахтар. Были сувениры, курду. Антон, где Бегар, Манник Табуллар, Табуллабат, Улилер Дембаллар. Урод Бастан Галлар, Барандук, Барете, Сивили. Вред, если человек вредный, то он не получается индилер, да? Он ну пол батах обед. Урод он ну курдук диганачивен, он там блин, ол ирхаттар, потом курдук мигин, все блин, манник, кхитаннар, все еще идук блин, манник, уля киремен, табуллер для умаробун. Миха он ну ордук интересный болер. Тогда не ирхан, отчанны миха интересный улелирге. Сиантанже, Бегар, тэ нючилай тэха критичный дэк сэгэн нагады, бу айр улагар? Олус критичный бэн. Сюстэ көрэбэн, сюстэ білиманнык, эргитэхэ жармэн, астыммапын, дэвэ курдок, онтон астыммыт кудогынют үлэтін, кудогынюк үлэтін астынар боллағына ола такіне сайдара, сайдан бүппіт тілерді. Онук тоқа жам бұғыла білейін кәміне, өлеген ары үшуі үлі оңыр бұтым, ең хембер е, оның хембер әбеққан ады әтәден толқойдар хембер төбі бар қалын қалалар. Сен ұнтын, ендікетін әсте тәулі қан сұрғы бей ағар тұр орнағаны?
Ой, блан, хайльбах, ол блан, вартен, хитистах, пнеолус, еще и волоте, ол блан, арбен, эпепин, доводин, этапин, это волот. Блан, эльбах. Сеп, ага, был бы гигик, короче, дербит, сурый битер, бир, кукула, стелян, голбатах, полагана, сына, ты тебе волоте, дербит. Кукула, сына, это чоколовый рабос, толговар, кукула, ларкадрюхади. Бо, ой, сама уле. О юрки гадет, кинивулан, отомаге, комиян, бле, инераз, мтх, чедери, бухарар, кистин. Ага, тангахайм барта хуллар, а тангахайм этербихе, онагру хуллар, паттага хуллар, тараналлар, дебкурду, букис плана, буклубут техника на нонглубут, кинисена та агастинча, хуллабра. Онтон кихе колобора портретный хакастын бағарар боллана 15-тің чыттан тақса. Өсі олтан аға керіхан ғорда ғын біле ғуру үлілақ боллана ғыны түрден ер. Сәп аға қарчанаманан бейгі бейлі бітті мүттенер, хасы-хасырда көрсетей бітін салғық бұд, күнді көрі әтчілер, бұчасқа хасы-хасырда көрсетқа дәрі, әтенге болың.